Lube sotre, a lubi bracia, lube soče, lube braće. Revizijny wubierk se rozpał kotličenu domovine w gospodarskim letomaj 2009 a 2010 podać. Dziękuję. Wubierk zajdzie się w aprilu leta 2010 pleniermu a zdobom konstituowacemu posiedzeniu. Przy posledních voľbách na voľný zhromaždizny domoviny v lete 2009 uzvolištaj sa do wubierka dvaj členaj, Marko Vesela a Kristiana Dubovina. Po ústavkách pak sú 5 potrební. Tak sa uzvoli zjazko predsedstva domoviny po písomnej námove dalších 3 členov do wubierka, a to Krystu Meškankovú, Ingu Novakovú a Judith Wałdzic. Jako předsedku uzvolichu se být členoja wubierka Kristianu Dubovinu, voda nemôže bohužiaľ dženca tu ze svostobinských příčin byť. Tuž ja je rozpravu přednesu. Při příhodách na posedženiach wubierka dobiachmy zvěščiť, za nepředleží dotal, kaž je ve ústavkách domovine zapisane, revizijny poriad, po kotrymž môžeme zamierne pouvač. Tu sme sebi za lietca předozali, za sebi po nečeších zmenách ústavkov svojský poriad za revizijny wubierk s pomocou zariada nadžívame. Revizijny wubierk zetka so v mezičasu celkovne 3 razy. Mimo toho zetkachmy so přidatne na dživovi runine s přistajenými financného otreda domovine. V půvovaniu předpoloží se nám financná rozprava k hospodárským letomaj 2009 a 2010 zariada domovine a domovine příslušací institucí Rečného centruma Vítaj, rozprava o dživavosti zariada domovine, kaž Rečného centruma Vítaj a odličenie domovine na založbu. Ze stron financného zariada domoviny sú sa nám stajne požadané podvozky k dispozícii stajili. Na ertne naprošovania k užívaniu sredkov a ich odličeniu dostachme stajne dobre odmowy a ujasnenia. Zjemajo zwiešćimy, że užívaja so k dispozícii stojace finančné sredky v zmysle zamierov a nadawków domoviny, tak kaž je to v artiklu 2 v ústavku zapisane. Přitom kladže sa vážnosť na spichovanie projektov a přivábenie sredkov cečích. Smilky a nedostatky nejsme na základě předležacích podvozkov zvěstčili. Při kontroli celkovného ličbového odličenia hospodárskeho plána 2009 a 2010 zvěštíme pozitívne. So nepřesahuja údavky dokody a s tím by plán za lete 2009 a 2010 vyrovnaný. Domovina da zdobom přes externého dávkového průvaria hospodárskou rozpravu z bilancu zestajič, tak garantuje pravost předležacích ličbov, kaž ty zdrženie statusa použitkovnej užitnosti domovine. Ve finančnej rozprave v delegátnej mapě namakače obširnejšie rozkladženia k odličeniu leta 2009, kaž leta 2010, ze stron zariada na stronach 9 až 11. Najważniejsze obuki, które sobie bliżej w obladach my cu skrótka nareznić. Sprinja. Domovina stara se mimo wupłaczenia a opodstawienia żupnych pauszalów, delegowania skupinów, towarstwo a kulturnych wuminów, o sobie też o przydatne sredki. Wysokość sumy je kieżbuchodna. Są to sredki za projekty o sobie na młodzieńskim polu, na polu posredkowania ryczy, na międzynarodnym a kulturnym polu, kaž te sredki za region Slepo a za Delnju Łužicu. Spichwario projektu s nima Vattenfalla, mez drugim krajnoradny zariad Budešin,
Ministerstwo za kubovanie, młodzinu a šport Braniborskiej, SAB, to je Sakska Národná banka, a Załožba za serbski lud. Na tutych zakładach miło so dalej natwarić, w sobie też pak na europejskiej unii. Struha. Z toho sleduje, że skończy się gospodarskie lato 2009, kaž też lato 2010 z wyższej sumu nieprzetrzebanych środków. Což widzicie w przedleżącej finansowej rozprawie na stronach 15 do 45. Kotrež hodža so jako nepřetrebane środki do przychodnego lata przenieść, a odpowiednio potem też dalej używać. Seča. Dalej zwieszczyśmy, że nastaną w gospodarskim planie odchylenia w jednotliwych tytułach na zakładzie nieplanowanych, dłuższodobnych skorenjów przystajenych w zaredzie. Liczba skorenjów je pomiernie wysoka. To zwisuje przyrównanie z použitkownym przerezkom w osobie też z wyższej przereznej staroby przystajenych domowiny. W przychodnych latach zmiejemy z dobą wiele przystajenych, kot się Wotyń du na Wumek. Domowina miewa so o kontrolowaną personalną polityku starać, a z czasem dość najszerokich obłukach kupować. Czwarte. Dyskutowaliśmy ladają na aktualną dyskusję wokół zmiany internych domowinskich struktur, do runia o narównaniu czestnych hamstw aktywnych. Funkcja przedsedy zostanie na dalsze 2 lata czestnamska. Je pak ważne, że się do ustawu domowiny zapisa, że je po potrzebie funkcja przedsedy albo przedsedki a miejsce przedsedy albo miejsce przedsedki w ramiku gospodarskich możności z patrzyną narównania można. Namiet tomu przedleży nacisku za zmianę ustawu, któryż maja sodzenca dyskutować a schwalić. Na końcu tej rozprawy chcę składno służyć, so mienić członów rewizyjnego wybierka pola przystajenych finansowego zariadu domowiny za spomożne zromadne dziwo, kaj się za dobre gospodarjenie domowinskiego budżetu podziękować. Tak mieć utrobny dziak za waszą skuteczność.